fi di Lucy ac ar y fideo yma dwi eisiau trafod fy adduned am y flwyddyn newydd, sef lleihau o faint o blastig dwi'n defnyddio ac hefyd y faint o wastraff. Hiya Gareth! Dyma Gareth eto. Dwi yn wastraffu lot o stwff pob dydd ac dwi'n teimlo'n reit eog amdano fo. A dros y misoedd dwytha ac yn enwedig yn y flwyddyn newydd, dwi wedi swopio lot o stwff ar gyfer pethau sy'n gallu cael eu compostio neu ailgylchu yn lle cael y stwff sy'n just mynd syth yn y bin a wedyn i dirlenwi. Felly, i ddechrau ffwrdd, un fwyaf amlwg ydy brwsh y dannedd bambŵ. Mae'r rhain reit boblogaidd ar y funud. Felly, mae di wneud allan o bambŵ yn lle plastig, felly mae'n gallu cael ei compostio. Ac wrth gwrs gyda rhai plastig, maen nhw'n aros yn y dir, mewn dirlenwi am mil o flynyddoedd cyn iddo torri lawr. Yr un nesaf ydy un o'n i'n meddwl amdano ydy yr pads yma da chi'n defnyddio i gael eich colur i ffwrdd. Felly mae rhain yma yn ail ddefnyddadwy. Maen nhw'n ddod gyda bag bach. Felly pan da chi'n defnyddio nhw, rhoi nhw yn y bag, rhoi nhw yn y wash. Maen nhw'n ddod allan yn lan i chi. Hefyd, wbeth bach o'n i eisiau just dweud ydy, dwi ddim yn dweud bod rhaid i chi wneud yr gyd o'r stwff yma neu unrhyw un o'r stwff yma. Dwi'n mynd dweud bod chi gyd yn ddrwg am beidio wneud y stwff yma. Wbeth o'n i eisiau wneud i gyd dio. Felly mae'r un nesaf dwi wedi cael yn wythnos dwytha a mae hon yn swap ar gyfer pas dannedd. Wrth gwrs mae pas dannedd yn dod mewn tiwb sydd ddim yn gallu cael ei compostio neu ailgylchu ac mae hon yn dod mewn botel ailgylcheddol ac hefyd mae'r tabledi wrth gwrs yn reit hawdd i ddefnyddio. Da chi'n cynnau nhw gyda brwsh dannedd wlyb a mae'n creu pas bach i chi, so mae'n wych. A wedyn cwbl o stwff ar gyfer y stafell molchi, mae hon yn sebon wrth gwrs. O'n i'n defnyddio sebon mewn potel plastig, so dwi wedi stopio am hon sy'n bar a mae'n rogli'n anhygoel. A wedyn hon o Lush, mae mewn plastig, ond mae'r plastig yma yn gallu cael ei gombostio. So, dio ddim plastig go iawn, mae'n wych. Ac wrth gwrs, dio ddim dod mewn potel neu ddim byd, rhan bach yn well i chi. Felly, y beth nesaf, sy'n falle bach yn tabw, ydy pad mislifol ail ddefnyddadwy. Maen nhw'n wych, maen nhw'n golchi fel freuddwyd, maen nhw'n dod gyda bag yn union fel yr pads yma. Maen nhw'n golchi'n perffaith. O'n i'n just ffeindio, o'n i'n wastraffu gymaint o blastig pob mis gyda fy mhads arferol. So hwnna oedd y swap gorau dwi wedi wneud dwi'n meddwl, ond dwi'n deall. Mae'n wbeth eitha mawr am bobl ac efallai fydd pobl ddim isio. Ac yn olaf yw bocs bach ar gyfer siafio. O'n i'n meddwl amdano fo o gwbl, o'n i'n defnyddio razors bach plastig sy'n mynd yn y bin ar ôl fel wythnos fel arfer. A mae'r un yma wedi wneud allan o bambŵ ag fetel a mae'n supposedly mae'n para am fel bywyd ti. So, na i deitha chi sut mae'n mynd. Yn ei hon sy'n bar o sebon ond da chi'n defnyddio fo fel shaving cream. Felly pan da chi'n gael dŵr arno fo, mae'n troi fewn i fel foam ar dy gwisau a mae'n gweithio, mae'n wych. Felly dyna gyd dwi wedi wneud hyd yn hyn. Dwi ddim yn anhygoel, ond mae'n dechreuad. Gobeithio dwi wedi ysbrydoli chi dipyn bach ar wbeth fedrwch chi newid, jyst un peth efalle. Diolch yn fawr am watcho. Ta-ra!